Саха сирин түөрт улууһугар Санкт-Петербургтан, Иркутскайтан уонна Дьокуускайтан медицина бастыҥ специалистэрэ тиийэн оҕо доруобуйатын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Бүгүн Дьокуускайга Ленин болуоссатыгар номнуо дьон биһирэбилин ылбыт Долгун 2015 доруобуйа акцията үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Санкт-Петербург уонна Иркутскай куораттартан кардиологтар, ревматологтар, эндокринологтар уонна да атын специалистэр, ол иһигэр медицина доктордара, учуонайдар, Маны таһынан Дьокуускай куорат быраастара Томпо, Уус Майа, Таатта уонна Чурапчы улуустарыгар сылдьан от ыйын алтыс күнүгэр диэри оҕолору көрүөхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, быраастар туох баар наадалаах аппаратураларын мобильнай кииннэрин илдьэ сылдьан толору хааччыллыылаах айанныыллар. Доруобуйа харыстабылын министрэ Александр Горохов салайааччылаах отучча киһилээх делегация сарсын айаҥҥа турунуоҕа. Онтон өрүһүнэн барар суолбутунан биһиги Уус Майа улууһун уонна Томпо улууһун хабыахтаахпыт. Бу манна биһиги улуус сыантырдарын эрэ буолбакка, кыра нэһилиэктэри, ол курдук Күп, Элдикан, Дьабарыкы Хайа, Кириэс Халдьаайы курдук кыра нэһилиэктэри.